Nii. Kõigepealt ma vist pean viisakusest võib-olla ise ennast tutvustama. Noh, mis ma enda kohta oskan öelda? Eks see elukene on läinud nii, nagu ta on. Sünnid siia noore kodanikuna, noore inimingena. Mõtlen, et hakkad ilusti tegema oma elu elama ja et kõik läheb ilusti. Ja, aga siis tuleb välja, et ikka ei lähe küll. Ja siis istud maha ja hakkad mõtlema, mis siis valesti on. Et sai nagu kõik tehtud õieti, aga millegi pärast kõik läheb nihu. Ja noh, eks see saigi siis minu nõia tee pihta ja noh, eks ma üritasin ka omal ajal igasugustest välisma vaimsustest mingit iva saada, sealt ma ei saanud. Ikka ei tulnud lahendust ja siin mina otsustasin kõik ilusti bulldozeriga kokku. Ütlesin, hakkan ise tegema, ise uurima. Ja nüüd ma võiks öelda, et see, mis ma täna räägin, ei ole pärit mitte kuskilt. Ma mõtlen, noh, ei ole mitte kuskilt importkaup, et ta ei ole kuskilt sisse toodud. Ta on puhas kodumaine. Nii et, noh, ma ütlen niimoodi, et kuna mina olen eestlane, olen Eestis selle teinud, siis arvatavasti see peaks vist olema Eesti vaimsus. Aga noh, seda ma ei saa vist päris avalikult välja öelda. Kui ma olen ennast tituleerinud Eesti vaimsuse esitajana, siis on mõningad tegelased väga pahaseks läinud ja sellest on suured probleemid tekinud. Ja siis ma nimetan ennast lihtsalt arengumaagiks ja kogu lugu. Ja no, selleks, et ei tekiks uus sõda, ma ei viitsin ka kogu aeg kakelda. Nii. Ja miks ma täna see teema võtsin suhted? Võtsid sellepärast, et see on kõige valulikum probleem meil inimestel. Noh, vaatad, inimesed nagu hakkavad ilusti abielluvad ja nagu kõik oleks väga ilus ja tore, aga millegi pärast ei lähe need asjad mitte. Üks teps põiad sina, mis sina põiad ja kõik läheb jälle vetsa. Ja noh, selg on see, et mis siis on häda. Häda on tegelikult väga lihtne. Häda on selles, et meil ei ole teadmist üldse, mis asja on suhe. Ja miks me seda üldse teeme? Sest vaata, kui oled sa natukene mõtlev olend ja hakkad mõtlema, et aga milleks mulle suhetu vaja? Vaata, siis sa jääd küll mõttes, aga miks? Sest on mingi tunne või mingi teab. Aga kui sa mõtled, aga miks ma seda teen? Siis tekib küll niimoodi, et kratsid kukald, et ei saa aru. Ja noh, siis hakkati mõtlema, et mis see jõud on, miks meid ta sunnib suhtesse ja kuidas tuleks siis käituda, et see asi ikkagi toimiks. Noh, ütleme niimoodi, et mina käitumisjuhisid ei anna teile. Minu kogu mõte on nagu lahti seletada, kuidas maailm toimib. Ja miks ma ei anna käitumisjuhiseid? Sellepärast, et nagu mina olen asjast aru saanud, me oleme inimesed, mitte loomad. Ja nüüd ma võib-olla selleks, noh, mul tuleb küll natikene palju eel sellist teadmist, sest me ei saa nagu põhiliselt kohe suhete peale minna, kui meil ei ole fundament asjad selged. Ja ma võin öelda, et see tuleb päris raske loeng, sest noh, inimesed on harjunud vähe informatsiooniga, aga ma annan palju informatsiooni, ma loodan, et te peate vastu ja kui te tahate vahepeal puhkust, siis me võime täiesti rahulikult teha ka vahepause. Nii et alge märku, kui te väsite ära. Ja võib-olla ma hakkakski sellises definitsioonist pihta, mis vahe on inimesel ja loomal. Ja siis vaata, kui me hakkame võrdlema niimoodi inimest ja looma, siis me jõuame järjeldus, et nagu mitte mingisugust vahet ei ole. Noh, võib-olla lihtsalt meie elementid on natukene kvaliteetsemad. Vaatad, kas loom tunneb? Tunneb. Inimene ka tunneb. Loom mõtleb? Ka mõtleb. Noh, ta võib-olla ei mõtle nii kvaliteetsem. Hakkad mõtlema, mis erinevus on siis inimese looma vahel. Ja selle vastuse ma sain siis, kui ma muutusin nõiaks ja hakkasin nägema inimese energeetikat. Ja siin ma näen, nagu inimene koosneb neljast baasilisest ainest. Ja ma võib-olla kiiresti defineeriksin ära need neli ainet.
esimene aine on nagu füüsiline aine, puhas mateeria, millest koostavad kõik elementid. See on see, mida kutsutakse tähetolmuks. Siis on nagu järgmine aine, mida me ka tunneme, on nagu orgaanika. Me saame kõik aru, millal on orgaaniline olend ja millal on anorgaaniline olend. Ja sealt ütleme, hakkabki pihta kõik elusloodus. Orgaaniline aine sisaldab taimed, loomad, inimesed, kõik. Kui ma nüüd vaatan juba järgmist kihti ehk energiat, ja siis ma näen, et on mingi aine, mis on loomadel, aga inimest see taimedel ei ole. Mina panin talle lihtsalt nimeks plasmoos. Võibolla ma kirjutan siia suurelt üles ka, et plasmoos, et te ära juhustaks, ei noh, et meeldeks. Plasmoos. Loomaine. Et kui ma seda sõna kasutan. Ja siin ma avastasin, et inimesel kahjuks ei ole seda kõikidel. On nagu mingi selline kristalliline aine. Ja siis ma hakkasin mõtlema, mis vahet on siis energeetiliselt loomal ja inimesel. Ja siin mul nagu lõi pähe, et see oleks nagu põõrde punkt, kui loomana me samastume ainult oma füüsilise kehaga, siis inimene, tema peaks ennast juba tunnetama väljalise olendina. Ja noh, nagu te juba kõik olete, ma arvan, et te kõik olete siin vaidluselt tegelenud ja te kõik teate ju, et räägitakse idamaa filosoofiatest inimese aurast. Ja, noh, ütleme, mina defineerin teda väljana, vaata, need on erinevad maailmad, erinevad käsitletakse. Mina arvastan kasutada mõistet inimese väli. Et meil on väli ja see väli mõjutab kogu aeg teisi. Ja tahaksin tõmmata ka võrdlusmärgi ka koolifüüsika tunnis, sellepärast, et juba seal on räägitud, et elektronil on nii ainelised omadused kui lainelised. Ehk ta on nii aine kui ka väli. Noh, ma ei hakka nüüd koolifüüsikat nüüd täpselt rääkima, aga kes mäletab, see mäletab ja kes ei mäleta, see mäletab. Ja siin ongi niimoodi, et inimene ongi see olend, kes mõjutab oma väljaga keskkonda. Ja nüüd sellest definitsioonist, mida me järeldame. Me järeldame seda, et inimene oma olemused ongi nõid. Mitte ei ole niimoodi, et noh, mina siin maag, Hannes Vanaküla tervendaja, et ma olen midagi erilist. Ei, ma olen inimene lihtsalt ja nii peaksid kõik olema. Ja see, et inimene ei mõista oma välja, tähendab seda, et midagi on ta kaotanud. Kuhugi on see kaotsi läinud? Sest me sünnime ju kõik tegelikult nii nimetult võimetega. Ainult, et mõni inimene, temale jääb see alles, aga mõni inimene millegi pärast ta kaob. Ja siin ma võibolla nüüd räägin põhjus ära, miks inimestel see asi ära kaob. Ja ma tooks ühe väikse hierarkilise tabel, et te mõistaksite, et ma paneks nagu, inimesel on kolm kihti. Ma panen siia niimoodi väikse, kas te näete, kui ma niimoodi kirjutan? Tahe. Paneme tunded. Tunded. Ja mõtlemine. See on nüüd, ütleme, seotud keha. Ma panen siia. Keha. Nii. Ja ütleme niimoodi, et nii kaua, kui on, ütleme, nagu loom, tal on tahe, tunded ja mõtlemine. Ja me siia kõik, mis ma tahan nüüd öelda, me kõik siia sünnime. Ja nüüd ma küsiksin sellise asja, kes meile selle keha või selle eluõigus annab.
Ja võib-olla ma tooks sellise teadmise, ma ei hakka seda pikemalt rääkima, et inimese keha ja maailm on lahutamatud. Kui pole maailma, ei ole ka keha. Ja nüüd, kui me vaatame meie kui inimesed, loomad, kus me saame liikuda, me saame tegelikult liikuda ainult planeet Maa keskkonnas. Kui me läheksime nüüd kasvõigi kuu peale, me sureksime kohe ära. Ja siit ma tahaks öelda, et toit ehk keha annab meile planeet. Et selles suhtes, noh, võib-olla te olete kuulnud, mõni räägib, et galaktiline valitsus või mingisuguse universumi jõud. Jah, nad on olemas, aga nemad ei ole meile annud keha ja järelikult me peame ikkagi arvestama, et nagu piltlikult öeldes, et planeet Maa on meid sünnitanud. Ja nüüd ma toon vahe, mis vahe on nagu ütleme universumil kui suurel üksusel ja Maal, miks on planeet meil annud elu, mitte universum, on üks väga väike lihtne põhjus. Kui universumit me tajume nagu üks maailm, no nimetame, et ta on üks hästi suur selline maailm, ma panen selle universumi. Siis universumi sees on planeet Maa, millel on kaks maailma. Nagu mingis mõttes siinpoolsus ja seda mõjad antireaalsuseks. Ma panen siia antireaalsus. Antireaalsus. Ja vaadake, kui inimene või see alge või olend, kes me oleme. Me oleme nagu neutraalne osake. Ja me teame, et neutraalne osake ei saa võtta vastaspõjudest osa. Ei saa suhelda teiste inimestega. Ja nüüd ongi niimoodi, et selleks, et sündida, peab tekkima kaks mina korraga. Ühesõnaga, kui inimene nagu oleks või alge, oleks nagu terviklik. Olevad komponenti. Noh, paneme mees ja naine. Siis ta läheb siit pooleks sünni hetkel. Üks osa tuleb siia füüsilisse kehasse. Noh, paneme siia siis inimese. Ja siia tuleb teine pool, läheb antireaalsusesse. Noh, paneme ta lihtsalt nagu mingi keerisega. Ja elada saame ainult siis, kui meie olemus läheb pooleks. Ja pooleks andmise annabki meile planeet Maa. Ja me peame alati käsi vaatlema planeet Maad kui seda füüsilist poolt, mis on ühendatud universumi kaotsamini. Ja teistpidi, kui ta on nagu omaette üksus, ehk antireaalsus. Ja nagu te nägite, et me läheme pooleks. Ja ma alati ütlen niimoodi, et kui me sünnime, näiteks mina olen sündinud mehega, siis minu mehelik pool tuleb siia füüsilisse kehasse ja minu naiselik pool läheb siin antireaalsusesse. Noh, naistelele vastupidi. Ja kui me ära sureme, siis kaovad tegelikult ka mõlemad pooled tõmbuvad kokku ja me läheme jälle nagu nulli ehk terviklik. Ütleme, kaome ära. Ja võtta, see ongi nagu esimene tähelepanek, et millegi pärast meil looduses on loodud sood, nagu mehed ja naised. Et miks me oleme loodud nagu kohe soomiseks? Ja vaata, siit me saame ka aru, miks meil on tõmme nagu selle kas mehe pool või naise poole. Ja, noh, alati on ka erandeid, aga täna me käsitleme nii nagu, noh, ütleme, nagu on ette nähtud. Me erandeid võib-olla pärast pole ka veel vaatama, aga see selleks. Nii. Ja siis nüüd ongi niimoodi, et meil on tegelikult tung leida see teine pool. Ja nüüd ongi küsimus, et mis ma tahaks öelda, et te olete võib-olla kuulnud, et räägitakse, et hinge sugulane, teine pool. Aga vaadake, teie teine pool ei saa olla mitte kunagi üks teine inimene, vaid teie teine pool asub tegelikult antireaalsuses. Ja nüüd ma võib-olla läheks sammuke edasi ja
paneks sellise mõiste nagu ruumiline olend. Paned siia ruumiline olend ehk inimene. Ruumiline olend. Ruumiline olend. Inimene. Ja mis nüüd on asja kogu võti? Meil on antud kolm keha. Kristalliline keha, plasmooskeha ja orgaaniline keha. Ja vaata, nüüd tekib üks väikene plõks. Kui loodus, kui see maal saab toita, siis see pole ainult kolm keha. Aga kui ma olen inimesena sündin, siis inimesena ta toidab meie ruumilist keha, meie mõtlemist ja meie tunnet. Aga ta ei toida enam meie tahet. Ja vaata, siin on kogu võti, kus hakkavad meie hädade mure pihta. Kui me oleme sündinud inimesena, siis meie kohustus on luua, toita ise enda tahet. Ja see enda tahte toitmine on sisemine pingutus, sisemine töö, teistega arvestamine ja kõik need muud asjad. Ja vaata, nüüd ongi, inimene on nagu, kui ta on sündinud inimesena, siis ta tunneb ebamugavust, et ta peab enda tahet toitma. Ja vaata, nüüd tuleb meile appi. Noh, mina kutsun seda parasiitsüsteemiks, noh, seda võib kuidas nimetada. Tuleb nii nimetatud maaväline süsteem, kes annab meile, kes võtab meie antireaalsuse teisiku, viib ära kuhugi mujale ja annab meile loomakeha. Ja ta hakkab meie tahet toitma. Ja me oleme õnnelikud, et meid on päästetud. On tulnud hea tegija, vahel pole, mis konstektis see on, kas ta tuleb läbi usundite, kas ta tuleb läbi ärimaailma. Ja alati on selline võti, tuleb päästja, aga see päästja hakkab meie tahet toitma. Aga me ei näe seda teist poolt, et ta võtab ära meid meie inimlikkuse. Ja ta muudab meid tegelikult nagu loomaks. Ja vaata, nüüd ongi nüüd niukene küsimus, et kuidas hoiduda sellest võõrast. Kahjuks ütleme niimoodi, et tänapäeva ühiskond ei ole kooskõlas planeetmaaga, vaid ta on üles ehitatud võõrastruktuuriga. Noh, kõik saavad aru, et kuidagi see ühiskond on jama ja kuidagi ei toimi ja midagi on väga valesti. Ja, aga me oleme selle ise, ütleme võib-olla meie esivanemad, sest noh, algus on juba palju vanem, aga ka meie kõik saame otsustada, kuhu me kuulume. Kas me kuulume, ütleme, parasiitsüsteemile või loodusele. Ja siin ongi nüüd üks esimene võti, mida me peame endas välja juurutama, ongi mõiste hea ja halb. Niikaua, kuni me liigitame asju oma olemuslikult headeks ja halbadeks, nii kaua me käristame ja lõhestame ennast. Ja see ongi niimoodi, et me viime ühe pool on nagu planeedis ja teine pool on see parasiitsüsteemis. Ja nüüd hakkabki, see mäng toimub väga lihtsalt. Halb on see, kus sa võtad ja hea on see, kellel sa annad. Tavaliselt on ühiskonnas liigitatud kõik asjad halvaks ja headaks. Noh, võtame kasvõigi tänapäeval on selline trend, et Euroopa Liidus on rahvuslus on väga halb asi. See on, noh, ütleme, kui sa oled rahvuslane, siis sa oled väga halb inimene. Aga see tähendab seda, et tegelikult võetakse rahvusegregoridest energiat ja viiakse kuhugi uute energiasse, sest noh, demokraatia või selline kultimulti on hea, sinna tuleb viia. Nii kõik halb ja hea mäng kantimise süsteem tegelikult puhtalt. Ja nüüd ongi niimoodi, et selleks, et olla inimene, me peame ennast sisemiselt pingutama. Ja nüüd on väikene eelteadmine, nüüd antud ja nüüd ma läheksin siis otseselt nüüd suhete peale. Kas on vahepeal eelmise teema kohta küsimusi? Jah.
Nüüd mul selline küsimus, et kuidas siis eristada näitena enda tahet süsteemi tahtest ja sest me elame ikkagi nagu teatavus süsteemis sees, eks ole, informatiivses süsteemis, energeetilises süsteemis ja nedaseks. Vaata, üks garanteeritud meetod, kas on sinu tahe või süsteemi tahe, väga lihtne. Kui sul on oma tahe, siis kõik tuleks või kalvale. Kui sul on süsteemi tahe, siis kiidetakse, tuli pois, võtled oma peaga täpselt nii nagu meie. See on nagu esimene meetod. Oma tahe, ta on selline, ütleme, raskesti tulenev asi. Sa ikkagi pingutad, ta on sinu kogemuste peal passeerub, sinu loogika peal passeerub. Aga võõras ta on see, et ma tahan lihtsalt. Aga kus see tahe tuli? Ma ei tea. Vaata, oma tahe on see, sa tead, kus ta tuli. Näiteks, nõiana ma tean, kus see tuli. Ma hakkasin nõiaks, sellepärast, et mul oli probleemid, ma tahtsin probleemidest vabaks saada. Siis ma võtlesin välja, et mida ma pean tegema selleks, et probleemidest välja saada, ma pean hakkama kirjeldama, ta hakkab kasvama. Vai. Sa saad alati öelda, kus see tuli. Näiteks isegi, kui see poodi läheb. Võtan niisuguse näite oma tahe. Ma olen seal võibolla maal, järsku avastasin, et selleks, et kui tassid on mul vaja haarad siit, läheb poodi, no ei ole kuskil. No ei ole. Ja ma olen tihti peale avastanud, et asju, mida ma vajan, tegelikult ei ole poes. Aga vaata, kui see poodi läheb, sul visatakse selle üks asja, et teine asja, oh, see on laha asja, võibolla ostaks selle masina teise. See vajas, sulle öeldakse kõik võõr tahe. Oma tahe hakkab, ja nagu vajadustest ta on küllaltki selline pikk tee, noh, ta on nagu raskesti tulev. Vaata, kui sa ise mitte midagi ei tee, ka siis tulegi oma tahe. Alati tegijatel tekib oma tahe. Nii. On veel küsimusi? Ah, ma pidin küsim, kas vastusele ammendab? No, annab edasi minna veel, aga lasta olla. Selge, lasta siin olla. Sest jah, ma katsun lühidalt vastu. Selge, siis lähme nüüd sellise raske teema juurde nagu suhted. Ütleme niimoodi, et kuna ma olen poolikud, siis vaata, suhe on üks selline hästi oluline asi, kus pead nüüd kaks erinevalt poolt kokku saama. Ja selleks, et ma ära ei sureks, vaata, kui me viime enda poolt kaks poolt kokku, siis me sureme ära. Aga selleks, et mitte kokku surra, peame mina nagu oma poole ühendama siis naise poolega. Ja nüüd ongi niimoodi, et loodus. Noh, loomulikult ma pean hakkama siin eristama veel keeruliseks polügaamia, aga ma lähen praegu monogaamia seisukohast, et polügaamia, et ma võib-olla räägin kõrvale, mitte nii tugevalt, sellepärast, et noh, kõigepealt peab monogaamia selgeks saama alles, siis on noh, muud asjad. Et ütleme niimoodi, et loodus, kui see on naisena, annab ta nagu energiaressurssi. See on energiapall. Muideks ma näen seda energiapalli, mida naistele antakse sünnihetkel kaasa sellise ilusa munana. Ja meestel peaks olema teoreetiliselt selline, noh, ütleme, teda on nagu teda ei saa nagu näha otseselt, kui suures seda meesaspekti on nii raske. Ma olen avastanud, et näiteks kui ka ma nõiana tahaksin näha, ma ei suuda seda üksinda näha ja ma olen teinud sellist meetodit, ma nagu ühendan ühe nägija naisega, siis saab nagu ristkorrutusena selle meesaspekti näha. Ja ta ongi nagu üks selline element, ma näen ta nagu kristalliline sammas ja see on nagu, ütleme, kohustus. No panemegi siis mehe nagu kristalliline sammas. Kusjuures, see on nii naljakas, see kristalliline sammas võib näida ka vaimupildis, nagu ütleme, mehe valluse kujul ta võib isegi noh, olla. Aga noh, ütleme, oluline, et ta on sama. Ja nüüd suhe. On need kaks osapoolt pannakse kokku. Ühesõnaga, loodus annab naisele energiaressurssi, mis sisaldab kristallilist ainet, plasmoosi ja orgaanilist. Aga tal ei ole nagu seda füüsilist ainet, ta ei ole kasutav. Ja mehel on ta ka nagu, ütleme, samamoodi. Ja see ongi niimoodi, et
on olemas naisel suhtekeha, antakse loodusega kaasa. Ja võib-olla olete pannud tähele, et naised räägivad, ma olen väärtuslik. Mina ütlen, et mina näen naiste väärtust, aga kas naine ise teab, mis on tema väärtus? Ja nüüd ma ütlen esimese saladuse. Vaata, nagu te nägite, siin tabelis on neli nurka. Maailmas on, ütleme, on nagu neli erinevat suunda, et me peame, nagu maaelement on elementid, põhimõisted, see nagu tugipunkt. Siis on veelement, mis oleks nagu maailm, moraal, keskkond, siis oleks nagu tuleelement, mis oleks nagu protsessid, sündmuste jadad ja siis oleks õhuelement, mis oleks nagu inimesed, neli nurka. Ja kui loodus, ütleme, naine sünnib, siis me kõik naised jaguneme nelja erinevat tüüpi. Ja siin ongi tegelikult väga hea küsimus alati naisele. Et ta, kui ta ütleb, et ta on väärtuslik. Sest no ütleme niimoodi, et no, enamus naised, loomulikult on alati erandeid, teavad, et nad on väärtuslikud. Aga nüüd ma küsiks, kui ma küsin otseselt, et noh, aga milles sinu väärtus seisneb? Et mida mina saan, mina kui mees saan sinuga teha? Ja ütleme niimoodi, selleks, et midagi luua, on ju vaja kahte poolt, ressursid ja töö. Ütleme mulle kaames, mina kui mees olen töötegija, naine on ressursid. Aga ma pean nüüd teadma, mis ressurssi, ehk mis vaimselt või hingelist ressurssi ma naiselt saan. Ütleme niimoodi, et no, nõiana on peaaegu võimatu seda tuvastada. Kookulit ma näen. Aga mis ressurssi tema sisaldab? No ei näe. Pole mina ka veel meetodit välja mõelnud, et kuidas seda ressurssi tuvastada, mis ressurssi naine sisaldab. No loomulikult viisakas oleks niimoodi, et ma küsin naise käest, et mis ressurssi ta sisaldab, aga no ütleme, võib-olla arengumaa teab, aga kui ma lähen ühiskonnas, siis keegi tea. Teatakse lihtsalt, ma olen väärtuslik ja ma tahan, et mind hinnatakse, aga ma tahan hinnata, aga ma ei tea, kuidas hinnata. Aga ütleme nüüd niimoodi, et õnneks on selle ressursi peegeldus. Ja selle ma ühel päeval avastasin ära, et meie keha peegeldab. Ja üldiselt seda peegeldust saab näha naise keha pealt. Ja ma olen pannud tähele, et kõige parem ta joonistub välja kuskil 20-30. Sest ütleme, noh, lapse pealt veel ei nuputa saab midagi välja, kuigi jah, Keit, sina vist ütlesid, et tämaemad pidid juba teadma, et millisega on, aga noh, võibolla nad on professionaalid, noh, mina nii hästi keha ei tunne. Ja noh, teatud vanuses noh, kaab juba see tüüp ära, lihtsalt vanustab oma töö. Ja noh, loomulikult võib see keha tüüp minna häiresse, kui sa teed mingit spordiala, sest selge on see, et sellega me hakkame juba trennima teatud asju teissuguseks, siis mingisugused tingelised traumad ja kõik need võivad muutuda. Ja nüüd ma ütlengi niimoodi, et seda saab näha naise keha pealt. Noh, selge on see, et kui ta riides, siis ta saab ka hästi palju moolutada, ega sealt ka ei kätte ei saa. Et võib-olla nüüd mehed, kes on oma naist näinud paljana, tänapäeval on see õnneks võimalik, sest ma lihtsalt räägin ühe naljaka seiga oma vanema kohta. Minu vanaema oli nii uhke, ütles, et tema mees pole teda kunagi paljalt näinud. No mina selle kohta, noh, mina ei saanud siis midagi öelda, nüüd ma ütlen see, et kuule, mida sul tegid? Ja ta oli teil uhke ja ma sain ka vastuse. Miks tema, kui ta võttis mehe aastat, see oli koos ja noh, ütleme rasked ajad oli, ta viidi minema, ta sai surma. Ja nüüd ma tean ka vastuse, miks ta surma sai. Tänu sellel, et naine oli nii tubli ja nii korralik, et tema oma keha ei näinud mehele.
pärast seletan ära, mis jama sellega tekib. Pole elamist. Ja ütleme niimoodi, et teeme nüüd väikse sellise, ennem kui ma täpsemalt räägin, et ma küsiks meestelt sellise küsimuse. Ma liigitan nüüd neli tugevat kehatüüpi. Osad naised on väga ehtsalt oma kehatüübis kinni, sa ei kahtle. No mõnedega on kahtus, siis sa pead ikka väga tükka aega kratsiga kukilt uurima ja no võib-olla suure töö tulemusena sa saad selle ikkagi välja peilida. Ja ma toon need neli tüüpi ja ma küsin meeste käest, sest selle vastuse pealt ma võin teile öelda, mida te tahate. Alateadlikult, sest vaata, teil on nagu sisemine tung midagi teha, midagi arendada. Ja te otsite tegelikult alateadlikult ressurss. Ja teatud naised on teatud ressurss. Nendel juba loodus kaasa annud selle ressurssi, ehk selle muna. Sest ütleme niimoodi, et ma räägin nüüd ideaalis, kusjuures ideaalis, kuidas see asi peab toimima, on väga-väga harutus, kui selline asi üldse toimib. Ideaalis toimib niimoodi, et see energiaresurss on nagu selline ilus kogu. Ta peaks mulle kujul, ma ei joonistanud niimoodi. Nüüd mees, kui naine kingib oma suhte, ehk nii nimetatud oma armastuse, annab mehele, siis mees saab siseneda siia nagu selline väikene võrgustik. Ta läheb nagu selline hästi pisikene niimoodi võrgustik nagu seene niidistik sisse. Ja siis seal munast hakkab tekkima midagi. Aga kahjuks tänapäeva pilt on niimoodi, et need ilusad munad, mida on loodus naisel annud, on reaalselt mingid, no ma nimetan, see on otsas mõttes mingid junnid, kärsad mustad junnid. See on reaalsus. Ja vaata sellepärast ma räägin, et see on kõik hea ressurss, millega võiks midagi luua, on kõik vetleid vedama. Ja nüüd need neli tüüpi, ma nüüd annan kirjelduse. Te teate, on olemas naised, kellel on suur rinnapartii ja küllaltki kitsad puusad. See on üks tüüp. Miks ta selliseks kujub? Sest see ressurss asub, ta hakkab nagu, ütleme, ta oleks piltlikult, ma küll niimoodi ei näe, ta oleks nagu piltlikult pea kohal ja ta hakkab tirima nagu seda energiat ülesse. Nii. Siis on teine vastandpoolus, on suur puus ja väiksed rinnad, siis ta nagu gravitatsioon, nagu see lisa, ütleme, see tema antireaalsus nagu tõmbab alla poole ja ta tõmbab nagu gravitatsiooni teisele poole. Ja siis on nagu olemas need ideaalsed, mida öeldakse, et hästi peenikse keskkohaga, liivakena tüüpi, et seal nagu gravitatsioon lõb keskelt kokku ja lõb laiali. Ja siis on see neljas tüüp, mis on ühiskonnas hästi popp, vanast oli, no nüüd on juba muutunud. Vanast olid sellised manekini tüüpi, kes on, ma kutsun siifakateks, kellel on ütleme, väga tugevalt on see, et keskkoht ei ole peenikene, et ta on küllaltki nagu ühtlane. Ta ei ole ka päris plangulaud, aga seda on ikkagi tunda, ta on selline, ta on nii nagu nüüd manake niimoodi, puhti siisti. Ja nüüd ma esitakki teile mehed küsimuse, et millise tüüpi naised teile nagu meeldiks? Nüüd ma küsin, hakkame siis pihta, kellel meeldivad naised, kellel on suur rind ja väike puus. Tõstke käsi. Nii, üks. Nii, kellele meeldib siis suur puus ja väike rind? Nii. Kellel meeldivad liivakenad? 1, 2, 3, 4. Ja kellel meeldivad sifakad? Väga huvitav, ma tahaks teile võrdluselt öelda, Tallinnas oli kõige rohkem sifakad, siin ei ole. Ja üldiselt Tallinnas ei meeldi nagu liivakelad. Muideks väga suur vahe on Tallinna ja Haapsalu vahel tuleb välja. Aga see on täitsa mõistlik, sest suunõitlused on erinevad. Ja nüüd ütlemegi niimoodi, et nüüd ma ütlen teile vastad. Kõik on tegelikult meie sisemises soovis kinni. Ja kõik mehed, kes
tahad suurt rinda väikest puusa, need mehed tunnevad, et nendel on tarkusest puudus. Nad tahavad tegelikult, nad otsivad alateadlikult naisest ressurssi, kuidas saaks targemaks. Ja see olekski nagu tule naine ja see ressurss, mida naiselt saab, kui ta ühildub, siis see naine hakkab mehele tooma palju sündmuse elu. Igasugused äkselid, igasugused olukordud. Aga nagu me teame, et tarkus ju tuleb ainult olukordadest. Ehk me defineerime nüüd ära need neli maailma, mis siin ümber on. Ma hüüaks seda maailma mudelite maailma. Ja nagu te teate, et te olete kõik koolis käinud, et kogu maailm toimib valemite järgi. Te olete teinud füüsika valemeid, matemaatika valemeid, kõik on valemite järgi. Aga me ei näe valemeid. Valem on nähtamatu. Ja valemi me saame endale ainult siis selgeks, kui me osaleme protsessides, näeme põhjuseid ja tagajärgi. Ja kui me oleme endale valemi selgeks teinud, siis me teame, kuidas asjad käivad. Ja kui me teame, kuidas asjad käivad, siis loomulikult saadab meid edu. Ühesõnaga, mingis mõttes ka need mehed, kes otsivad neid linnapäeva naisi, nad tahavad olla edumad. Ja tahavad olla targad. Aga nüüd on teine küsimus, kas nad oskavad selle naisega üldse midagi peale hakata. Et tung on, aga kas nad ka reaalselt on. Nii, ütleme niimoodi. Suured rinnad olid siis need, ütleme, miks ma seda küsin. Iga mees peab endal selgeks tegema, mida ta tahab. Ja kui ta vaatab selle peegelduse pealt, siis ta teab, mida ta alateadlikult soovib. Ja nüüd võtame siis see teine variant, suur puus ja väiksed rinnad. Need on need mehed, kes tahavad ennast paremaks muuta, tõsta enda kvaliteeti. Kvaliteet, ütleme, ehk nad tahavad ennast arendada. No, ma olen kuulnud sellist organisatsioonist, te kõik teate nagu vabamüüglased. No, need mudeled, nemad tahavad muutida paremaks inimeseks. No, mina ütlen ausalt, et see on nendel küll jutt, nad ei kavatse üldsegi muutuda paremaks inimeseks, aga siit ma võiks öelda, et vaata, kui nemad tahaksid paremaks inimeseks muutuda, siis nad võiksid nagu tegeleda iseenda muutmisega, aga no, mitte maailma reguleerimisega. Et no, ja kui ma vaatan nende maitsed, siis nendel mitte üks teps ei meeldi suure puusaga, nendel pigem meeldivad hoopis need tarkuse naised, noh, kõigepealt nad peaksid enna nagu targemaks saama. Aga okei, see selleks. Nii. Siis liivakell vastab maailma. Ühesõnaga, mehel on soov luua alateadlikult oma maailma. Ja mõistmisvõime on ka sellega seotud. Nii et kõik, kellele veetisid liivakellan, nendel on natikene, ütleme, puudujääk keskkonna ümbritsevast arusaamisega. Ehk empaatia võime on veel lahjavõitu. Ja nüüd, mis oli vanasti omal ajal väga popp, siifakad, need on naised, kellega saab teisi inimesi valitsada. Nad on nagu mingis mõttes võimuressurss. Ja vaata, nüüd on väga huvitav, paneme nüüd enda, see sama või jälle mudel, võrdleme. Et te võrdlesite ühtepidi selle naise keha tüübi järgi. Ja nüüd, kui ma küsiksin, et kui te oma sisemuse vaatate, kas te tahaksite targemaks saada, oma mõistmisvõimet suurendada, tahate ise muutuda paremaks ja valitseda inimesi. Ehk, ütleme, suured rinnad olid tarkus, liivakell oli suurendada oma mõistmisvõimet, luua oma maailm, oma moraal, oma kord. Siis fundament oli muutud ise paremaks, oli vist ainult üks mees ja siis no, siifakad ei olnud kedagi, oli võim inimestel. Nüüd ma küsin, kellel lähevad need kaks arvamus kokku? Ah, sul läks. Ja vaata, kui need kaks soovi on eraldi, siis tekib küsimus, miks nad on meil eraldi? Nad peaks nagu kooskõlas olema. Et see, mis minu alateadvus ütleb ja see,
mida ma tegelikult himustan. Noh, ütleme niimoodi, et alateadvusest ta tuleb ikkagi, ta tuleb puhtalt vajaduste järgi. Sest ütleme, see tüüp, mis meile meeldib, näitab vajadusi. Ja vaata, kui me nüüd oleme mingi kahe vahe, et kas selle järgi, mida me arvame, me tahame, või selle järgi, mis on meil tunne, siis on hea filosoofiline küsimus, et kui ma järgi siis käia, kas muuta enda maitset või muuta oma eesmärke? Ega ma ei tea, kui siin õigit vastust, ma ütlesin teile ausalt, aga ma tean seda, et kui mul ei ole võõrtahet, siis ma läheksin selle tunde järgi vajaduste järgi. Aga võõrtahe on jälle selline asi, et vaata, meil on ju kollektiivne maitse. No, öeldi, et noh, sifakad on moes, siis kõikidele meeldivad. No. Aga see on selge see, et see on võõrtahe. Ja vaata, siin ongi niimoodi asja, et kumba valida. Ja noh, otsest vastust ei olegi, kumb on see nüüd siis õigem tee. Sest ütleme niimoodi, kui see on tekinud võõrtahte pealt maitse, siis see oleks nagu vale. Aga kui ta on, sinu tahe on õige ja sul on loodud mingi vale arusam või illusioon, siis oleks nagu see eesmärk vale. Ja vaata, see ongi see, seda peab iga inimene enda väga hästi selgeks tegema, kumba ta valib. Ja see ongi valik. See on reaalne valik, mida te peate tegema. Sest te ei saa kahe vahel olla. Kui te olete kahe vahel, te tõmbate ennast lõhki. Ja lõpuks ei tee te mitte midagi. Valik peab olema. Ja need kaks vastat poolt on väga olulised. Mehel, et ta teeb selgeks, mis ta tahab. Oh, nüüd on veel üks selline ilus lause. Võib-olla te olete kuulnud, et mees teab, mis mees teeb. Ja on ka teine lause. Naine teeb, mis naine tahab. Ja vaata, need on ühed väga olulised laused. Neid lauseid ma järgin oma igapäeva elus tegelikult kogu aeg. Miks? Sest ütleme niimoodi, et naine võib teile rääkida, mida iganes. Ja naine tõesti alati teeb, mis ta tahab. Nii et mehed, ei maksa kuulata, mida naised teile räägivad. Vaadake, mida ta teeb. Ja see, mida ta teeb, seda ta tahab. See ei ole nii, et oi, ma ei tahtnud, no läks niimoodi. No näiteks ma toongi niukse näite lihtsalt ühest kliendist. On üks naine, kes tuli minu juurde probleemiga, et kas tema mehel on teisi naisi või mitte. Aga noh, mis seal häda siis välja tuli, häda oli selles, et kui tema peole läks, siis tema kohe pikali kukkus ja jalad laialt kohe läksid ka. Siis ta ütles ka, ta üldse ei taha, no mina ei tea, miks, no ma ei taha üldse. Tegelikult ta tahab seda, sest naine teeb, mida naine tahab. Ja see, et ta tahtis nii kangesti monogaamia, et oli lihtsalt selles, et tal oli hirm, et mees läheb ära ja kogu lugu. Ja see teine lause, et mees teab, mis mees teeb, on väga lihtne. Kui mees tegelikult midagi teeb ja sa mehe käest küsid, miks ta seda teeb ja ta ei oska vastata, siis ei tee see mees ise, vaid on kellegi käe pikendus. Ütleb niga, kui mees suudab alati põhjendada, miks ta seda tegi, siis on tema tahe. On tema tegevus. Kui ta ei tea, siis ta on lihtsalt kellegi marionett nukukene. Ja vaata, sellist asja ma soovitan alati jälgida. Ja need on need ilusad võtmesõnad. Mees teeb, mis mees tahab. Ja naine... Ja mees teab, mis mees teeb. Mees teab, mis mees teeb. Ja naine teeb, mis naine tahab. Nii. Et need on kuldse. Ja vaadab ise enda pealt kaaks. Kui te olete mehena ja te ei tea, mis te teete, siis teile ei teegi. Ja kui naisena tahtsin kõige paremat tuli välja nii nagu tavaliselt, siis see on selge see, sa tahadki seda. Nüüd on küsimus, miks sa seda tahad. Selle tuleb välja uurida.
noh, naised nõuavad, et hinnatakse nende väärtust. Jah, ma olen täitsa nõus nende väärtust, aga ma ütlen, et kui raske minul mehed naist väärtustada, kui naine ei ise ennast ei väärtusta. No ei ole võimalik väärtustada, no, väga raske. No. Ja vaata, nüüd ongi niimoodi, et kui naine millal ta pakub mehele seda oma energiakeha. Ja ütleme, üldreeglina naised ei paku seda. Aga ma olen kohanud ja on ka mulle pakutud, aga siis mul kahjuks oli naine, nii et ma ei saanud seda vastu võtta. No lihtsalt näidegi kehvasti läks. No. Ja nüüd ma pean minema erineva suhte vormidesse. Siin ma saan jälle miksida need kaks poolt kokku. Ja räägin kõigepealt, et kuidas, millised neli erinevat suhtevormi on. On neli erinevat suhtevormi. Ma nimetan kiresuhe, armastussuhe, pääsuhe ja platooniline suhe. Kiresuhe on nagu mingis mõttes enesearendus. Ta peaks olema, aga üldiselt seda ei kasutata. Ja igal suhtel on omad reeglid. Kiresuhe on ainuke suhe, kus on kohustus seksida. Muideks teistes suhetes te ei pea isegi seksida. Aga see on ainuke suhe, kus on kohustus seksida. Ja kiresuhet ilma seksitada ei saa teha. Aga kiresuhtes ei tohi olla ühisvara. Ja miks, mida selle suhteprotsessis me teeme? Selle suhteprotsessis me hakkame imema välismaailma energiat iseenda sisse. Ja ütleme niimoodi, et välismaailmas on mingi algenergia, no ma panen siia, algenergia pluss ja miinus. Vaata, kõik asjad, kui tekivad, tekivad alati kaks poolust. Et oma algsest olemuses on kõik nagu neutraalsed ja kõik need tekivad poolusesse. Nii, ütlen, nüüd kui on naine ja mees, siis kire suhtes imetakse nagu üks poolus. See tehakse nagu välismaailma energia pooleks, tuleb ühe sisse ja teine energia tuleb teise sisse. Ja siis ütleme, kui siit tuleb nagu miinus, siis sa lisad enda pool plussi, no jälle ühendad pluss miinus, siit siis pluss, ei, siis siit. Ja toimub arek. Aga kui on ühisvara, siis ühisvara nagu ühendab need energiat ja sa tõmbad mõlemad pooled siia sisse ja sa lõhud ennast ära. Et ütleme niimoodi, et kire suhtes ongi see nagu, ütleme, uuenduste või ta on nagu enese muutmine. Õiges kire suhtes peaks olema niimoodi, et jah, saadakse kokku, seksitakse, aga lihtsalt elu hakkab niimoodi mängima, et kas sa saad mingi kannatuse. Sest kahjuks tegelikult kiresuhe on mingis mõttes ka, võiksime öelda, ka probleemide käivitamise suhe. Et tekib meile lihtsalt lappi probleem. Aga probleem on jälle kahe otsaga värk. Seda tuleb käsitleda kui töö. Ja kui me selle probleemi ära lahendame, siis me muutumegi meie kas kvaliteet või meie kvantiteet tõuseb. Ja ma veel täpsustan, et arengus on kaks suunda. Kvaliteet ja kvantiteet. No, toome näiteks niimoodi, et on mingi valdkond, mida me haldame ja nüüd ma arendan endas veel ühe uue omaduse juurde. See oleks nagu kvantiteedi tõstmine. Ja kvantiteedi tõstmine ei ole tegelikult mitte midagi muud, kui oma mugavussoonist välja tulek. Ja kvaliteedi tõstmine on lihtsalt teid asja paremaks. Noh, vanast oli võibolla värviline televiisor, tõssime kvaliteedi, läks värviliseks. Tõssime veel kvaliteeti, ma ei tea, teeme juba ruumilise
televiisori. Aga kvantiteet on see, et no, meil ei olnud enne mobiiltelefoni, nüüd on meil mobiiltelefon. Vanasti ei olnud arvuti, nüüd on uuest arvuti. See on nagu seda arengu kvantiteeti tõstmine. Nii. Kine suhtes ongi siis enda parendamine. Ja muideks, kui naine kasutab oma ressurssi ja tal on õige mees, siis tal tekib üks väga huvitav omadus. Tal saab avaldada. Mina nimetan seda arengutangineks. Ta suudab tegelikult nagu inimest panna, mida ta tegema. Et see on, ütleme, selle tüüpi naise omadus. Ja ütleme, kui teaks kinesuhet, siis nagu selles koostuses saab ka mees endale seda tange ehitada. Et siis ta saab ka panna, ütleme, seda endale arendada. Et selles suhtes on nagu kinesuhe enes arendada. Siis järgmine, mida kõik räägivad, mida naised alati unistavad, alateadlikult, on armastussuhe. Aga vaadake, armastussuhted on üks nõue, mis peab olema. Peab olema ühine maailm. Aga teate, mida armastussuhtes ei tohi olla. Siis on läbi. Kolmandat osapoolt. Ja kolmas osapool on see, kui me läheme kas kirikule, ehk egregor, usu egregor hakkab valitsema, või läheme õnnepaleisse, hakkab riik valitsema. See on kolmas osapool. Ja nii, kui te lähete tippa-tappa altari ette, altarit ma mõtlen nii mõlemat, pole teile armastussuhtest ära mitte midagi järgi. Mitte midagi. Ja armastussuhtes luuakse, ütleme, hüvesid, ressursse. Siis nüüd järgmine suhe, väesuhe. Väesuhtes peab olema kolmas osapool. Ja kolmandas osapooles ja ei tohi olla nagu sellist tühis väeeesmärki, me peame olema erinevad parameetrid. Aga väesuhe ka ei tehti, kus ma olen korral. Kui suures väesuhtes ma olen ütleme, väesuhte tegemist ainult paduusklike seas. Vaata, need on need, kus mees ja naine on ilusti abielus ja siis järsku nad suhtlevad Jumala. Tehniliselt on see väga korrektne ja nad teevad, mida see Jumal ütleb. Noh, tegelikult see Jumal peaks nendele midagi andma, kui üldreeglin ta ei anna. Ja väesuhe ongi see, et mehe ja naise vahel tekib sild, kus on vaim olend. Ja see vaim olend, ta peab tulema kõrgmas väärs, kui siin meie oleme ruumiline olend neljas. Ma panen siia neljas. See on ka arengu. Siis ma paneks siia egregor. Viies level on egregor. Egregori alla läheb näiteks kirik, kui selline on egregor, Eesti riik on egregor. Egregori mõiste olekski inimeste kollektiivne teostus või ühisvälis. Ja on olemas ka kuuestele kirjutaja. Kirjutaja, see on ka võibolla küllalti uus tundmatu mõiste, aga ta oleks nagu, ütleme niimoodi, kirjutaja on nagu mudelkeha. Ütleme niimoodi, et meie inimesed on olemas kuskil väljaliselt, suur mudelkeha, inimudelkeha. Muideks see tabel, mis siin ongi, see ongi tegelikult mulle välja toodud valge inimese. Päris inimesel tuleb veel siia. Ütleme, ta tuleb nagu täpselt samamoodi. Need on need energiad, millest valge inimene peab koostama. On olemas keskkoht, mis on antireaalsusega seotud ja siis on need neli maailma, mida meie nimetame sisemaailmaks, astraaliks, mudelruumiks,
Ja noh, ühte maailma ei ole veel lahti läinud. See on see, kus on nagu alfad, omegad ja need ongi need neli nurka. Ja kirjutanud. Sest ütleme niimoodi, et korralikus suhtes võid sa võtta selle kolmandaks osapooleks see Gregori. Milleks? Kui me läheme kirikusse, laulatame, siis me saame kristliku Gregori endale kolmandaks osapooleks. Kui me läheme õnnepaleisse, siis me saame Eesti riiki kolmandaks osapooleks. Aga mulle meeldiks, kui inimesed näitingi läksid üks aste kõrgemaks, ehk kirjutaja. No loomulikult ma panen planeeti maapäeval seitsmendaks, sest mul on niuke kahtele tunne, et me ei ole võimeliselt otse planeediga suhtlema. Minu meest me ei jaga. Mina ütlen ausalt, et jah, ma kaugselt midagi jagan sellest, ma tean, kuidas toimud, aga ma ikkagi suhtlen läbi kirjutaja. Kogu see mehanism toimub. Ja siis ongi niimoodi, et peab tulema mehe ja naise vahele üks olet sellest ruumist. Ja mul on õnnestunud seda suhet teha kolmandat osapoolt kahjuks mitte väesuhtes. Mul õnnestus see olet saada platoonilises. Kui sellest platoonilises võib ka olla kolmas osapool, pole keelatud, aga platoonilises ei tohi seksida. Ja selle oletiga suhtus väga huvitav. Sa ei saa teda nagu käivitada üksida. Naine ei saa kas seda käivitada üksida. Aga kui sa oled nagu koos räägid, siis nagu koos olles ta ilmub. Ja siis sa saad taga suhelda. Ja ma tean, et seal on kaks osapoolt. Et kolmas osapool peab olema nagu võrdne suhtus. Jaa, ta tahab, et midagi tehakse, aga samas on, ta teeb sinu heaks. Ja vaata, miks mulle ei meeldi see kristliku Egregori värgi, sest seal on need kohustused. No võibolla antakse võimu, aga siin ka kuidagi halva paitsega. No ei ole päris see, no midagi on ikkagi viltuna. Aga ütleme, meil on nagu see Egregori tasand ikka päris pekis, aga kirjute tasandis on juba puhtus. Ja minu mis planeeti me ei saagi ühendust ennem kui me ei ole ise muutunud normaalseteks inimesteks ja nii kaua, kuni me ise oleme siin kahe vahel, ma arvan, et meil ei tehtagi seda väravat lahti. Nii. Ja nüüd, kui me hakkame miksima, vaatame, mis siin elus toimub. Elus toimub, ma ei saa talguses ka, kui ma vaatasin läbi kirjute, noh, vaatan, neli suhte tüüpi. Ja üritan aru saada, mida need inimesed teevad. No ei lähe minu ajus kokku see asi. Jah, seda ma ütlesin, et siis platoonilises kohustus peab olema ühine eesmärk ja ei tohi seksida, jah, siin on kirjas. Väesuhtes kolmas osapool ei tohi olla sama parameetri eesmärk, jah, siin on mul ilusti toodud tabelisse välja ka. Ja no ei klappi, midagi ei klappi. Vaatad, tahavad armastus suhet, tahad olla mees ja naine kahekesti ja siis minnaks altari ette. Aga nii kui sina võtad kolmand osapoole, tekib sul võimu vahel, sa oled avatud inimestele. Sest väe suhe tähendab seda, et nii kui sul on kolmas osapool, sul on kontakt inimesteks, sa oled nagu läbikäigu hoov. No midagi ei klappi. No, tükka aega ma murtsin pead, no mis jama see on? Aga vastuse sain ma väga huvitavalt kätte siis, kui me hakkasime pulli pärast, keegi küsis, et kuidas loomatavad suhted. No, vaata, ma ei ole nagu loomade peale spetsialiseerunud, ma olen nagu inimeste peale spetsialiseerunud. Siis ma hakkasin mõtlema, need teevad ju suhet. Et vaata pääsukesi, teevad ilusti pesa. Toidavad lapsi, lapsed saad suureks, lähevad välja. No loomulikult madalamud loomad üldse ei tee midagi. No, osades liikides on ainult naine kasvatab või seimasloom kasvatab. Osad on lihtsalt kalad, viskad marja maha. Kõik on jumala hooles, no, kes kasvab, see kasvab. Ja siis mul järsku lüüb pähe. Kuramus, mida meie teeme? Inimkond on pantud tegema loomasuhet.
Ja vaata, see oli mul täiesti šokk ja siis ma mõtlesin, et johaiti, et nüüd tuleb küll vist hakata rääkima, mis asja on suhe. Et keegi tore inimene, noh jutumärkides ma ei tea, kes see on, on meil annud valed õpetused. Ja me kõik käimegi selle järgi. Sa vaatad, et mingi tung on, kohe tahetakse altari ette, siis tahetakse olla ainult kahe kesti ja siis kõik laguneb. Ja ta lagunebki sellepärast, et kui inimene hakkab tegema looma suhe, mis siis juhtub? Kui inimene peaks eksisteerima siin ja teise keeldub loomaks muutumast, siis suhtega saab me teha mingi loomadeks. Tõmmatakse opta valla. Ja me hakkamegi käituma täpselt niimoodi, hakati küsima, et noh, mis on sinu suhte eesmärk? Saame kokku, teeme lapsi, kasvatame üles. Aga nüüd suhe, mis nüüd teie oma vahelises suhtes? Kas on tekinud teil maailm? Kas te olete muutunud paremaks? Kas teil on tekinud inimesed? Kas te olete tekinud targemaks? Teil ei teki mitte midagi. Ja siin ongi see kaval asi. Ja siit seaks on ka vastuse, miks naiste kookonid on niimoodi, või ütleme, et suhtepesad on kortsus. Kortsus sellepärast, et kolmas osapool teeb väikest sigadust, ütleme see parasiit ühiskond. Sest naine, vaata, mis on reeglite kohaselt? Jah, naine küll loob mingis mõttes suhte. Välja loob side, tale meeldib see mees, loob side. Nüüd on esimene reegel, mille vastu minnakse. On see, et suhte vormi peaks andma mees. Mees peab ütlema, et naine teeb ettepaneku, kas teeme kiresuhet, pääsuhet, armastussuhet või platoonilist. Aga millegi pärast keegi küsib, noh, ütleme, mis on klassikale juhtum? Noh, naisel meeldib ees, saame kokku ja nüüd hakkab naine peale käima nagu uni, et abielluda. No, mees ütleb, ei taha abielluda. Naine käib peale, sa ei armasta mind. Aga tead, mis on tegelikult? See naine, kes käib pinda, et abielluda. See naine ei armasta nii mees. See ei armasta naine mees. Sest ütleme niimoodi, kui ühel osapoolel on ressurss, siis teisel poolel on nagu tegutsemine. Ja vaata, ütleme niimoodi, naine tahab suhet selleks, et tema ressurss saaks hea rakendusele. Mees tahab teostada, noh, mõlemad soovivad seda suhet. Aga nüüd ongi niimoodi, ressursiandja määrab, mida luuakse. Ja teostaja hakkab tegutsema, ehk teeb valikuid. Ja siin ongi niimoodi, et naine määrab, mees teostab. Ja ei minta teise territooriumile. Sest vaata, võtame analoogi, et poleks paremini mõista, noh, nagu naine oleks nagu tööandja ja mees oleks teostaja. Naine ütleb, näe, siin on sulle vahendid, ma tahan, et sa looksid mulle seda. Ja mees peab oma tarkusega seda looma. Aga kui naine nüüd hakkab ka määr, mis suhte vormi, siis on küsimus, aga mida mees teeb? Aga mida siis mees? Kui naine määrab tingimused, teeb valikuid, aga mida siis mees teeb? Null. Aga mis on kogu point? Kogu point on see, et see suur soov abielluda tõmmatakse sisse egregorist mingisugune meesaspekt, mis ei ole üldse koha ja see muudabki selle selliseks väikseks junniks. Ja see saabki tänu sellele, et selle hetkel, kui naine ronib mehe territooriumi, selle hetkel on see ressurss läbi, on ära rikkunud. No loomulikult, siis võib-olla öeldakse, et noh, kuidas. No siis hakkabki see klapper jah pihta, et ta on mees, aga enam mingi keegi ei taha ja noh, enda ressursse läbi. Nii, see on nüüd esimene probleem, et kui me nüüd suhtes naine valib mehe ja mees teab, mida ta teha tahab ja valib suhte vormi, on kõik korras, asja hakkab tööle. Ja sel hetkel, kui naine hakkab määrama, mis suhte vormi teha, ma võin kohe öelda, sorry, sa ei arvasta mind. Räägi, mis sa tahad, naine teeb, mis naine tahab. Ja kui naine tahab,
seda suhet, mis ühiskonnas on, kõik standard, no see standard suhe, ehk ta on kahjuks toodud mujalt, on see suhe viib meid sagedusest alla, siis ta tegelikult tahab elada selles maailmas. Ta ei taha mind kui meest, ta tahab seda võõrast ühiskonna meesaspekti. Ta järelikult ei armasta mind. Aine armastab siis, kui ta tahab minu meesaspekti. Ma olen lihtsalt vahel, sest vaata, see mudel on kehatu. Ta tahab, et see mudel tahabki võtta naise ressursi ja panna mees tegema, no ütleme seda võõrtahet, ehk välistahet. Ja nüüd ma võib-olla tooks mõningad konkreetsed näited, kuidas toimib naise ja mehe koostöö. Ja võtame sellist suhte nagu armastussuhe. Armastussuhtes luuakse hüvesid. Ja naine paneb paika, mis hüvesid mees hakkab looma. Mis te ise arvate? Millised, no ütleme, et olete armastussuhtes, kus juures te peate teadma, esiteks iga naine, mis tüüpid on. Sellepärast vastavast tüübist on see, et kas te neid ressursse nagu loote ise või te läbi protsesside või läbi maailma või nagu firma või läbi inimeste. No seal on erinev nurgade, et kuidas seda on. Ja nüüd on mees, kes hakkab seda tegema, aga naine paneb oma paika, mis hüved ta loob. Nüüd ma küsiks huvi pärast, kui keegi tahab vastata, siis võib vastata, et kui te teete armastus, noh, ütleme enamus naised tahad armastussuhe, siis ma küsiks kohe, mis ressurssi te tahate. Kas keegi oskab öelda, et mis hüve tahetakse, sest armastussuhtes luuks hüvesid, on hüvede loomise suhe. Raha. Aga oleks see nii, kui naine tahabki raha, mees toobki ta raha, aga millegi pärast ei too raha. Aga mitte raha, vaid näiteks hoopis sõltumatust ühiskonnast näiteks. Jaa. Vabadus siis on midagi. Jaa. Aga ma pärast räägin, kus see point. Ega see, kui naine tahab, no ütleme raha, ütleme maisid hüved, see on isegi valetus. Mina kui mees olen valmis seda tooma, kui naine tahab. Aga naine teeb, mis naine tahab. Oli nüüd kellegi küsimus või? Nii, ütleme niimoodi, et kui me vaatame statistiliselt, mida naised tegelikult tahavad, me näeme seda pilti, mille üle nad kisavad. Mul on mees, kes ei oska naela seina sisse kahjuma. Ta mees ei suuda mitte midagi. Ja kui sa hakkad seda suhte probleemi lahendama, siis vaatad, kuule, midagi on väga valesti. Ja tead, mida naised tahavad, mis on kogu nende õnnetus. Illusioone, ilusid sõdu. Ja kuramus, nad saavad ka oma ilusad sõnad. Nad saavadki mehe, kes teeb tal blä-blä-blä ilusad juttu. Ja ta ei teegi tal mitte ühtegi füüsilist asja. Ja vaata, see ongi see, et mida me tahame. Sest vaata, kui sa tõesti tahaksid majanduslikki hüvesi, siis sa loobud ilusates sõnadest. Aga vaata, me ju kõik tahame, et mis arvatakse hästi ja kõik, et me oleme hästi prestiised. Sa tahad seda ilusaid sõnu. Sa ei taha hüvesi. Ja siis imestaks, miks raha ei ole. No tegelikult väärtusel. Mees loob selle raha, kui sa oled oma ressurssi annud talle. Sul on materja. Sest ütleme see, ütleme, et ta loob nagu sellise, ütleme, noh, vaata sinne nüüd küll armastuse naine, et ta saab haarata seda nagu araal enda külge, aga selles suhtes sa hakkadki looma hüvesid. Ja küsimus on see, et naine määr paneb paika, mida sa lood. Kas sa lood ilusid sõnu, kas sa lood majanduslikke hüvesid, kas sa lood tarkusi, kas sa lood sõltumatust. Selle naine määrab, sest kui on ütleme armastussuhe, siis ta peab teada, mis hüve ta tahab. Ja selle ta paneb seest paika. Ja kui temal on number, prioriteet number üks ilusad sõnad, siis ta saab ilusad sõnad. Ja küsimus ei ole enam mehes, vaid küsimus, mis ta paika on. Sest mina kui mees, näiteks ütleme niimoodi, see on ka nüüd üks vastus, kui naine tahab ilusad sõnad. No tegelikult me teame, et see tuleb juba süsteemist, no
see on juba pool. Seal on tema tahe sees, pannakse paika. Ja nüüd, kui mina kui mees, on vaja võibolla füüsilis hüvesid luua. Kus ma ressurssi võtan, kui naine ei anna? Naine ju annab selle ressurssi, vaimse ressurssi, ehk energia ressurssi. Aga kui see on juba tingimus see, et loo ilusat juttu, siis ma ei saa seda kasutada enam hüved loomiseks. Mida ma siis teen? Mina kui mees, kui ma olen hästi püüdlik ja tahan ikka luua seda samust füüsilist ressurssi, mida naine ette füüsiliselt. Aga oma ressurss on pandud kõik ainult ilusate sõnade peale. Ja siis teeb mees ühe saatusliku vea. See oli kui vastus, mis ma vaatasin, miks asjalikud mehed kõik väga kiiresti ära suunavad. Mees hakkab oma kehast võtma. Aga kui sa hakkad oma kehast võtma ressurssi, siis on varsti laip. Ja need ongi need infarktid, insultsid, ületöötamised. Tegelikult peaks olema asi väga karm. Kui naine oma prioriteetides tahab ilusid sõnu, siis ta saabki seda. Ja ei mingit füüsilist heaolu. Ja vaata, suhtes monogaamias vastutab naine. Kui naine tahab füüsilisti hüvesi, siis loobu sellest, et sa on tore, ilus, armas. Loobu ühiskondlikust prestiisist ja sa saad selle raha. See ongi võti ja see ongi vastutus, see suhtes, monogaamia suhtes vastutab naine. Ja noh, selge on see, et noh, platoonilises luuakse kirjeid. Noh, siin on ka eks. Naine võib määratleda, millised kirjeid ta tahab. Kas ta tahab kirjeid, mis viivad meid sihile. Kas ta tahab kirjeid, millega teisi inimesi manipuleerida. Noh, seal on ka naine määr ja mees teostab. Ja ressursile antakse juba tingimus sees. Ja see ongi suhtes nagu vastutus. Noh, loomulikult enesearenduses on ka väga hea asi. Kas naine tahab, et mees muutub juhiks või ta tahab, et ta muutub orjaks? No, mis tise arata? 99% kaetakse lastest orjad, mehest aetakse orjad, no, kes ikka juhtib. Ja siis imestatakse, et miks valitsuses on sellised mõlakad. No. Viisede nendele asjalikele meestele parit orjarolliga, kes siis veel. Muideks asi läheb veel kaugemale. Ta ei lähe enam mitte perekonnast, vaid ta läheb lausa rassiliseks. Mis te nüüd ise arvate, et vaata, meil on nüüd see pagulaste probleem. Kes selle põhjustas? Seda põhjustas? Ei neegrid ega värvilised. Sest vaata, see on see, et tegelikult see ongi see mugavus. Tahan vähe kohustusi ja tahan üvesed resurssid. Tegelikult läks valge, naine läks sinna territoorium üle ja ta lõi selle juuga nüüd siia. Või. No see on palju keelus. Aga täna me sel teemast ei räägi. Aga ma lihtsalt on näite, et me peame kõigepealt teadvustama, mida me tahame. Sest kui me midagi tahame, me peame automaatselt ka milleskist loobuma. Ja see ongi see sisemisel. Ja kõige kihtimalt see, et ta toimibki. Niikaugi naisel on prestiis tähtis, ära unistagi hüvedest. Või kui saadki sellise ideaalse mehe, kes oma juhukalt teeb hüvesid, siis on ta sul varsti kirstust. Ja vaata, miks ma tõin alguses näite vanaemast. Sest vaata, ta ise rääkis, et ta oli nii hea mees, et noh, teist sellist pole otsida. Ja ta oli hea mees. Aga kujut ette, kui ta isegi näidab oma keha mehe. Ta jääb null ressurssi mehele kõikleks süsteemile. Loomulikult mees tuli aja. Aga noh, ütleme niimoodi, et noh, need on lõppetükid, millest me peaksime tegema järeldused.